Bueno chicos, como ya todo el mundo sabía, el colorante es obviamente opcional. Después le eché unos glitters. De pronto no se nota mucho en los glitters. Eché unos brillitos, miren. No se nota mucho, miren, ahí sí se ven. Y fue un regalo total echarle los glitters porque se regó por toda mi mesa. Ahora vamos a empezar a revolver. ¿Por qué no voy a utilizar la otra mano? Es que tengo el teléfono, la cámara, entonces con esto voy a estar grabando. Miren, revolver muy bien para que quede bien. Entonces ya yo diría, miren, ya todo bien. Y bueno, así queda.